Hello, ni hai norok bai manuk japuka tini ketal video ni bisingte baile japet ni kongno thani sanan hinai kobang ma din rok muino bini video rok viral rokmani kete ang ni jibo video khaike bin bagai kobang ma borok nana haime bo comment dekha nung bo wan sabai kaijak di nung bo wan sano sak phali bo hai rok ma borok nana comment ba haime khaikya ka hepa nang ko nung jagi ang kubi kongno samani si angka kok sanani musuk ma hangke tabuk je social media o nugui tongmani ta kobang ma borok ni aro no mane blog video rok mane je Elizabeth burisik ngai si wan sabai ma kaijago pekne ngai si bo wan sabai ma kaijago honai omono sanani musungo sabole saka je Elizabeth pekne ngai wan sabai ma kaijago honai engka ba Elizabeth social media o boni jini je phai sapai ko ang pekne ngai si wan sabai kaijago ang burisik ngai si wan sabai ma kaijago honai ka mo to joto no jani jani jora phai ka boys bo thangnai jani kopal ni sija ka je sabai ma kaijangnai ka omono kok kisa sana no kobang ma khainai haini video sram layo kok no rang nangya paina nangya hanya haini video rok sram layo sini boro aja kanu saja gyang wang khai bisirbak sini boro rok siani siga belai no sipalai kamono sana ni musungo aso over khai bo video rok ta sram lai jadi jotoni no kaisa obotongo eke sana ni musung hangka bosimi able wan sabai kaijang nai nini kobang ma borong no tongo bin sai sikang kaijang nai tak sana ni thaka kai sini bukuk surbi song sini dejenar maduri song kobang ma borong no tongo tuhina song ro kobang ma no sai cycle pa ya ka borong ni te kya su video ro hami ka sram dai do ka jeta bo real story tongmani sini bai Elizabeth ni bono hangka belai ke sala kya ka mo ni tuhino ang saja gya ango mane masona sa hami ka ta sadi ka borong mun chongo joto no mistake khayo abo boni jini ji khaima boya bine live bo jebo bine kopal sijak bo malai mane ammo basi bo makajugo amon tele tamna sa hami ro khaye video ro ma sram lai ba hediba ka sung saimiya sung tini tamung nai khana tamung nai si lai bo sung tamung thanai sung ke kuno saimiya amone bagoino please joto no koi jawo asa hami ro khaye kogrok ta saladi